Halo Pak, lagi di mana nih Pak? Ini di kecamatan Oh, kecamatan apa itu Pak? Bansari, Pak. mana? Bansari. Bansari. Oh, Bansari. Di mana tuh ya Pak Bansari? Baru pertama kali tuh saya dengar. Di Kabupaten Temanggung. Hah? Taman Jagung. Temanggung. Oh, Temanggung. Oh, ini Pak, banyak yang nanya ke saya nih, kalau anak batuk, bagusnya dikasih bawang merah atau bawang putih. Yang mana ya Pak? Bawang putih. Oh, apa? Bawang putih? Oh, iya, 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 iya. Makasih banyak nih, Pak. Sehat selalu ya. Oke, tadi kita udah dapet ya jawaban dari Pak Jokowi. Saya beraniin diri tadi nelpon Pak Jokowi. Nah, jadi sekarang bener nggak nih bawang putih bisa untuk mengurangi batuk pada anak? Jadi memang dari zaman dulu nih secara empiris nih banyak orang-orang zaman dahulu menggunakan bawang putih untuk mengurangi batuk pada anak. Caranya itu dengan mengiris-ngiris tipis, terus kemudian dicacah, dimasukkan atau disatukan dengan makanan. Nah, memang sih dalam kandungan dalam bawang putih terdapat kandungan zat yang bisa sebagai antivirus atau bakteri. Nah, mungkin ini yang bisa membantu untuk membunuh si virus itu atau bakteri tersebut sehingga gejala batuk yang disebabkan oleh virus dan bakteri itu dapat berkurang. Nah, tapi tidak semua jenis batuk kalau begitu bisa diobati oleh bawang putih ya. Contoh batuk alergi atau batuk karena TBC belum tentu bisa sembuh oleh bawang putih ya. Jadi masih butuh penelitian lebih lanjut karena sampai saat ini belum ada penelitian yang resmi mengatakan bahwa bawang putih secara efektif mengurangi batuk pada anak ya. Oke, gitu ya sahabat Top News. Nanti kita telepon lagi Pak Jokowi, tanya-nanya lagi sama beliau. Oke, bye.